sa Bareta, Enot sa Gamos. Oras sa Radyo DCGB. 9 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, skills training program mas pinapakusog sa Albay. Pagbabakuna ay papadagos niyan sa LC3. Brigada Eskwela sa Pulangi Albay nagpapadagos. Lumang PNR terminal sa Legazpi City, pwedeng gibuhan ng museum. Sa lado nasyonal, VP Lenny nasa quarantine giraray matapos ma-expose sa iyang staff na positibo sa COVID-19. Pagtaon in emergency use authorization sa Moderna vaccine, pag-aadalan pa. Mas dakol pang bakuna maabot sa nasyon. Duque, tinuyaw kan mga senador sa issue kan COVID-19 Response Fund. Sa ibang nasyon, World Health Organization nagpatanid na sarong simana na sana ang sendang medical supplies. Sa lado ng Karawat, Pinay swimmer nagretiro na matapos kan Tokyo Olympics. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tahaw kan padagos na patakot kan COVID-19 pandemic sa kapalibutan, dayman minatunong ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda sa pakikipagtabangan sa mga ahensya ng gobyerno tanganing maimplementar ang mga programang makakatabang sa mga namamanuan para magkaigwanin kaaraman, asin makatabang man para magkaigwanin hanap buhay na maresulta para madagdagan ang sendang income na magagamit sa araw-aldaw na pangangaipo kan pamilya. Ini sa paagi kan pakikipagkoordinar sa TESDA, Department of Labor and Employment, Department of Agriculture asin iba pang stakeholders para magkondukta nin skills training sa mga residentes kan barangay para maturuan sinda nin iba-ibang skills asin makaresibi ni national certificate na magagamit sa pag-apply nin trabaho si Riman magkaigwanin sa diring negosyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Matapos maging matrayumpo ang pagbabakuna kasuhapon sa Legazpi City Convention Center o LC3 kung saan 400 katawan natudukan ng bakuna kontra sa COVID-19. Nakatalaan ay padagos naman ngunyan ang pagbabakuna kung saan puntirya naman na mabakunahan ang 900 katawo na enot na nakarehistro asin may QR code na. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang pagbabakuna magpapadagos sa aga kung sa 900 katawo naman ang puntirya ni Dasiriman, 900 katawo naman sa Sabado. Idinagdag pa man niya na kamauotan kan gobyerno lokal na mas mapahiwas ang vaccination rollout, tanganing mabakunahan ang mayoriya kan mga Ligaspeños, tanganing makamtan ang herd immunity bago matapos ang presenteng taon. Sa ibong nalado, magiging mahigpit na ipinapasunod ang minimum health protocols tanganing malikayan ang ulakit kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Silensyo sa naalagad kadakol naan natatabangan kan Pitmaster Foundation Incorporated bako sa iba-ibang parte kan nasyon kundi pati digdi sa Albay.
Sa panginganap ni Abogada Carol Cruz, Executive Director kan Pitmaster Foundation sa Tabangman, kan Pitmaster Albay Chapter, paragos na nagtataon in rice allocation o rice allowance sa iba-ibang units kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, Forces Armadas kan Pilipinas, pati naman sa mga barangay. Apara kay ni Sinda, nagtataoman in computer sets asin iba pang kagamitan. Dalang kini, sobra ang kaugmahan asin pasasalamat kan mga nakaresibin in tabang alis sa Pitmaster Foundation sa pagsasabi na dakula ining kaginahawan ninda pati na kan sindang mga tauhan. Ang baletang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maikonverter ang lumang Legazpi City train station na maging Philippine Railway Museum. Yan ang plano ni Rome Candaza asin Victor Nierva, mga Bicolanong railway enthusiast asin artist na nagproponer na maipreserbar ang mga artifacts arukan mga bago na siniba pang kagamitan sa mga terminal kan tren didi sa Bicolan, partikular na sa Barangay Peñaranda, Legazpi City. Sigun kay Candaza, dahil sa espersos ni Congressman Joey Salceda na mai-upgrade ang mga pasilidad at sinikipahe sa railway, magkakaigwan ng pagbabago sa mga dadalaganan kan tren. Purpose man po kayo ni, pag nag-upgrade po ng linya from Manila going to Matnog, yung bago po linya na Pilipino niya, na I think po after the airport, it will be the next big thing po sa Bicol. Mababago na po si Kate, itong sukol po kang relay. So mga bago na ito, mga artifacts from Tutuban, from Caloocan, madaraduman sa Legazpi Station, hindi buon po siya ng Railway Museum, bako lang po sa sarong building. Ang Bicol po kaya the only province sa pinangalan sa iya, so linya kang railway to Bicol Express. Ipinaliwanag ni Candaza na ang mga riles sarong dakulang parte kan heritage kan Kabicolan kung saan ang nasabing plano suportado man ni DOT Regional Director Herbie Aguas asin nagkaigwa naman siya nin pakikipaghuron sa National Museum at si National Commission on Arts and Culture para maalukaran inin fundo. Ang Bicol po isa railway region na talagang kaitong panahon ang nagbubuhay sa tuya. Pag-transfer kang komersyo, kang abaka, gabos po, nag-aagit po sa railway. So, nga hindi po malingawan ang part ng history ito na nagdulot man sa usbong po ito ng Mia kang Bicol, dapat yaon siya. And it will be an activity, an experiential, life-changing activity po na makasakay ka dun sa mga old locomotives na nagservice sa tuyang mga lolo't lola kaitong panahon. Sinabi ni Candaza, dakula ang magiging katabangan kan siring ng museo sa turismo kan rehiyon dahil sa Southeast Asia, nagkapirasan ng nasyon ang Iguanin Railway Museum. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Paragos ang paglibot kang grupo ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa mga eskwelahan sa Pulangi Albay para itao ang mga tabang sa mga partokdo asin mga estudiantes. Kadakol na rims nin Coupon Band ang ipigdidistribuyar na magagamit sa pagbukas kan klase sa maabot na September 13 sa lindong kan Blended Learning Program. Kamautan kanina masiguro na may sufisyenteng gamit na Coupon Band ang mga eskwelahan para may magamit man ang mga estudyante sa pagbulta ninda sa eskwelahan. Ang edukasyon ang saro sa mga pigtatauanin doon ni Salceda sa pagsasabi na ang pagtaorin suporta iyo ang motibasyon asin inspirasyon na makamtan ang pangaturugan kan mga estudyante sa mga maabot na panahon. Ang Brigada Eskwela ni Cap Nonoy may temang pagpapanatili ng bayanihan tungo sa kalidad na edukasyon para sa kabataan. Iatrasan ito nasungkit ka Naga City Fire Station ang pagiging Best City Fire Station sa bilog na nasyon. Sigun sa impormasyon ay pinaluwas kan Bureau of Fire Protection Bicol, inianaging resulta kan ginibong search for Best City Fire Station nationwide para sa primerong semestre kan taon 2021. Personal na pigresibi ni BFP 5 Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon
unplake kay bahan si dating RD Fire Senior Superintendent Renato Capus. Sinabi ni Perdigon na sabing ONRA nagpapahiling na ang kada fire station talagang determinado as in responsable sa inang trabaho, partikular na ang pag-akudir sa mga emerhensya sa palibot. Kasabay kay ni pinag-asigurar o tinawani na asigurasyon ni Perdigon na padagos samanan sa inang esfuerzos na pakusugon ang sa inang kapasidad sa pagresponde, asin ang mga information dissemination manungol sa indang mga programa. Yan ang primero gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kay Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, every yan lang pasta ko,
Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles yung bareta sa Lado Nacional. Sige raray na nasa quarantine si Vice Presidente Leni Robredo matapos nasaro kansayang staff ang magpositibo sa COVID-19.
Tayong sinabi na maski nga ni Sinda urok sa buot na minasunod sa minimum health protocol, alagad siya nagkaigwan ng close contact sa babaeng kairiba niya sa opisina matapos sining magkaigwaman ng mga simptomas sa COVID-19. Idinugan pa ni Robredo na sa Lunes siya ipapairaram-giraray sa RT-PCR test. Sa ibong nalado, nagagad siya ng dispensya dalanta da isya magkakatindir sa iyang mga aktibidades may kinaraman sa laban kontra sa COVID-19. Higadalan kan Food and Drug Administration kung tatauanin emergency use authorization ang Moderna COVID-19 para magamit sa edad na 12 sa 17 anyos. Sigun kay FDA Director General Eric Domingo na nakapagsumiter na nin aplikasyon ang US vaccine developer kan Moderna kan Agosto 19. Bigla man na makukompleto kan FDA ang pigigibong evaluasyon kan mga clinical data na ipigsumiter kan Moderna sa mga masunod na semana. Magigirumduman na enot ng inaprubaran kan FDA ang paggamit nin Pfizer-BioNTech vaccine sa 12 sa 15 anyos. Kuning kaso maaprubaran na nasabing EUA, ikadua na ang Moderna sa bakunang pwedeng gamiton sa mga may edad na 12 sa 17 anyos. Mantang piglinaw kan FDA na maski makakuanin approval ang Moderna, bako gustong sabihon kaini na pwede na ining gamiton sa nasabing edad dahil mas prioridad kan gobyerno na mabakunahan ang mga nasa priority list. Nagtaon din asigurasyon ang Chinese pharmaceutical company na sindahanda na magpadaranin mga Sinovac vaccine sa Pilipinas sa third quarter kan 2021. Ini matapos konfirmaron na igusindang supply para maipadara sa Pilipinas dalante igwana sindang alokasyon. Sinabi ni IP Biotech Chief Executive Officer Carlo Garuccio na sindang nakakasiguro na may maabot na mga bakuna hali sa Sinovac. Enot kani, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez ng gobyerno nagpirma ng kasunduan sa paagi ng purchase order para sa 10 milyones doses ng Sinovac vaccine tanganing masiguro na steady ang supply ng bakuna sa nasyon. Tinuyaw ka nagkapirang senador si Health Secretary Francisco Duque III dahil sa ibang mga opisyal kan Department of Health niya pipasimbag ang mga kahaputan manungod sa questionable paggastos kan COVID-19 funds. Sigun kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Senador Richard Gordon na dapat magpakalalaki si Duque sa pagsimbag sa indang mga kahaputan dahil nagpapahiling ini nin kaluyahan. Sinabi niya ang pagiging palyado ni Duque na simbagon ang sa indang mga kahaputan minaresulta ni negatibong paghilingkan publiko. Inapod man ni Senate President Vicente Soto III si Duque na incompetent o daing kakayahan na maipaliwanag ang mga naging aksyon kansang pigpapanginotan na ahensya. Para tahali sa ibang nasyon, nagpatanid ang World Health Organization na sarong simana na sana ang durasyon kan sendang mga medical supplies. Ini kasunod kan pagsakop kan grupong Taliban sa Afghanistan. Sigun sa WHO Eastern Mediterranean Region, 70% kan sendang supply ang sendang na itauna sa mga health facilities. Sinabi pa kan WHO na ang 500 metriko toneladas nin mga bulong asin supply na nakatago sa Dubai dahil maibiyahe dalan sa pagigibong evacuation effort sa Kabul Airport. Kanakaagi aldaw, sinabi man kan WHO asin UNICEF na tulos magibon nin mga malalauman na mga air bridge para makapagpadara nin mga medical supplies. Barata sa lado rin sports, nagdesisyon ang 24 anyos na si Remedy Rule na magretiro ng padago sa sports na swimming matapos na magpalyar siya sa Tokyo Olympics. Sinabi ni Philippine Swimming Incorporated President Lani Velasco na sinabi ni Rule na ang Tokyo Games siyon sa iyang ultimong laban tanganing padago sa siyang master's degree course. Enot kay inako ni Rule na gusto niya talagang matapos ang siyang graduate studies asin siya naka-enroll ngunyan sa Masters of Professional Science in Tropical Marine Ecosystem Management sa University of Miami. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong pabrika sa Sri Lanka ang nagagibo nin mga kabaong nagibo sa kahon para gamiton sa mga individual na nagagadan sa COVID-19.
Sigun kay Priyata Sahabando, saro sa mga nakaisip kay ni asin sarong local government official na ipigrekomendar niya ini sa Health Committee duman para maiwasan ang environmental destruction. Ang kabaong nagibo sa recycled paper nagkakatadasan na nin 4,500 Sri Lankan rupee o kaya $22.56 o katumbas nin 1,126 pesos para mas barato sa 30,000 na Sri Lankan rupee na taol nagibo sa kahoy. Sigun kay Sahabando, kada aldaw maabot sa 400 katao ang daily average kan mga nagagadan sa Sri Lanka sa mga iba-ibang dahilan kay ribana na ang COVID-19. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Uyam, asin lang kag ng marhay si Mateo Guidicelli dahil ang tamahaloy pang marhay bago magbados ang siyang misis na si Sarah Geronimo. Ini sa rason na sa taon 2022 magkakaigwan ng pelikula si Sarah G. Kunya kinakaipuan ko ng tapuson ang shooting kay ni bago man sina mag-isip na magkaigwanan nin Aki. Sinabi ni Mateo na maski siya napapawot ng marhay sa paghalat, kuno arin sina pwede magkaigwanin Aki. Dahilan kay ni mahahaloy man bago sina Mateo asin anina ni Sarah G na si Mami D or Mami Divine na magkainulian nin buot. Barata salado din saludo magkata sa News Base si Mar de la Mar Kamen. May benepisyo sa salud ang pag-inom ng gabinod o maligamgam na tubig na may lemon. Tigun sa mga health experts, hindi nakakatabang na mapagayon ang panunaw o digestion. E din nagdagpa na ang pag-inom ka na sabing inumon sa pagmata pagkaaga. Sarong bagayon na pagpuon para sa sarong baskong nalawa sa sinisip. Nagpapakusog man ini sa immune system dahil ang lemon mayaman sa vitamina C asin nagtatabang na mapakusog ang mga panlaban sa mga virus arog kan trangkaso asin occasional na sipon. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, daing iba. Barata sa kamugtakan kan panahon na sa linyan pag-asa. Diyos marahay na pagkagapos, asin sa gabos na tagapakilig, asin taga-subaybay kan di sa GB. Sa ngunya napet sa Augusto 26, 2021, saldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang naka-apekto sa enterong Kabikulan, sa enterong Surkang Luzon, sa Visayas, sa sa Mindanao. Dahil lang kayan diglis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga paguran asin pagkikilat, pagdaguldol. Ang duro sa Maluya, sundo moderato, nahalis sa Sirangan, sundo, norte Sirangan ang mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato. Sa ngunya na pagkaldaw, mayo man kitang tigbabantayan na naman na route kang panahon apwera lang sa Intertropical Convergence Zone o ITCC. Mantang temperatura piluman sa antas poon, 24 sundo 32 grados sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:34 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:01 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa, DOS, Legazpi. Yan mga tugang detalles kan mga bareta ang unyan na Webes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase. Ronald Baldo, Salado Technical, asin paggas sa Bicol. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Peral na nagsasabing mabalas kan sino bagantabay. Happy birthday, City Councilor Vince Baltasar. Happy birthday, sir! Kinatawan, Giselle Salceda, happy birthday. Mabalas po kan sino bagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang
sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. San